Snăn Jrai New Free, lŏm kơ jih jang ayŏng, met wa khua mduôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn ti ala dap ngư Tây Nguyên dih, ti Việt Nam dih, msĕ si thŭn pham mrâo, hmâo msĕ si ngày 28, 29 Tết yơh. Snăn klei Tết tăn klei jing klei hơ̆k mơak, kơ hlăm sa thŭn hmâo 360 hrơi. Yuăn pia 365 ngày. Snăn jih jang drei ƀuh mâo mơ̆ klei ênguôt, mâo mơ̆ klei mơak, si ngă klei mơak Tết, ƀiădah tơdah klei mơak anăn ñu quá đa drei jing msĕ si ñu dẫn đến ñu pia anăn xảy ra tai nạn, ñu snăn lu. Tết anăn jing gŏ sang mâo klei ênguôt hnĭng wơ̆t kơ đe kơ ƀuh mrâo anei arăng đăng đĭ hlăm krĭng Phú Yên mâo mơh, krĭng Gia Lai mâo mơh klei tai nạn. Snăn jih jang bruă anăn drei ƀuh anăn hlăm tai nạn anăn ƀiă đôč. Drei ƀuh mâo mâo lu ôh. Ƀiădah yua mơ̆ng drei, klei tai nạn drei, klei tai nạn jing đa yua dêh se gao ênoh, gao ênơ̆ng, yua pê sai. Samơ̆ čiăng lač ti anei ya yôm. Ih mơ̆, ya yôm, tơdah sa čô ñu asăn asei mlei kơ klei ñao ñĕk, kơ klei ñu pia đĭ dêh, bi lông dêh, Yuăn pia đua dêh anăn, ya yôm. Yôm sa, mâo yôm ôh. Kơnơ̆ng drei yôm drei ñu pia đấu tranh anei hĭn, drei đấu tranh tự do nhân quyền, tự do tôn giáo, tự do ñu pia lập hội anei dih. Snăn drei ƀuh ti ala dap ngư Tây Nguyên anei hĭn thŭn pham mrâo anei, drei ƀuh lu anôk kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ngă sat kơ anăk Đêga drei. Wơ̆t Yuăn wơ̆t Đê msĕ mơh. Snăn drei ƀuh sa klei ênguôt hlăm jih jang djuê ana drei, ala dap ngư drei. Snăn arăng čiăng brei kơnuk kơna Yuăn čiăng brei mgô̆, brei ñu kĭ hră kơ anăk Đêga drei ñu pia êngê kơ klei đăo, êngê kơ klei hiu hiă, wơ̆t kơ bruă ñu pia anăk Đêga drei kơ klei ñu pia pô lăn. Snăn kơnuk kơna ñu mâo mâo kĭ ôh. Tơdah ñu kĭ anăn, ñu huĭ snăk. Tui si kâo ƀuh arăng đung đĭ. Tơdah ñu kĭ, msĕ si người dân tộc bản địa ñu pia pô lăn. Ñu huĭ snăk leh anăn ñu rút khỏi ñu pia anăn ti Dak Lak drei. Ti Tây Nguyên drei ñu wĭt jih phung ling khan ñu ti Hà Nội dih, snăn ñu ƀu thâo kĭ ôh. Ƀiădah mông anei ñu ƀu kĭ ôh. Sa hrơi tơ ñu kĭ mơh, ƀiădah tơ kơ tơkral ôh, ênuk Donald Trump đĭ anei ñu msĕ si tui si ayŏng bah ƀăng kê ayŏng adei lač anei lač. Ti anôk mâo klei tơm juă ngă sat hlăm klei đăo, tơnăn Donald Trump ñu phải giải quyết kơ klei đăp ênang. Snăn drei čang hmăng kơ anăp anei si ñu jing. Anei mrâo kơ kčưm lơ 1 mlan 2 thŭn 2025 đôč. Snăn jih jang bruă anăn drei ƀuh, drei kah thâo kral kơ anăp anei si ñu jing. Ƀiădah ti ala Thái Lan anei lu ayŏng adei rŭng răng kơ klei ñu pia Donald Trump ñu pia anăn đình chỉ kơ bruă ñu pia anăn nao định cư ti čar Mi dih, đơ phung tị nạn. Ƀiădah ñu xem xét, hlăk anei ñu hlăk mă bruă kơ klei ñu pia pơpŭ suôt hlăm lu mnuih dôk ti ala čar Mi. Tui si kâo ƀuh anăn thâo thâo anăn hlăm phung ñu pia mŭt ti ala čar Mi trái phép mâo mâo hră mơar sa čô phung Việt Nam anăn truh kơ 10.000 čô. Snăn phung ñu pia anăn vượt biên trái phép. Pơ drei anăn phung tị nạn ti Thái Lan anei ñu pia mŭt anăn ti čar Mi anăn drei hợp pháp. Kơ dah drei mâo mâo hră mơar ƀing UN ñu chấp nhận leh, snăn klei kơnuk kơna cộng sản ñu lač tơ̆n. Bơ ƀing ih, kơnuk kơna Donald Trump đĭ leh ngă khua anăn, ñu srăng suôt jih jang phung tị nạn ƀu mâo. Kâo lač ayŏng adei, ƀuôn sang drei, yên tâm, ƀơi anăn. Kâo ƀuh, tui si kâo ƀuh. Drei hợp pháp, drei tị nạn mơh, vượt biên mơh, nhưng mà ñu pia anăn hợp pháp, hră mơar đầy đủ. Tuy rằng ti ala čar Siam anei ñu mâo hợp pháp, nhưng mà ti UN, ti quốc tế hợp pháp drei. Drei ƀu huĭ ôh. Snăn jih jang bruă anăn drei ƀuh. Mâo thâo kral ôh ti anăp anei si ñu jing. Ƀiădah êjai anei phung mâo hră mơar ñu hợp pháp yơh. Ƀiădah gôn hdră Donald Trump ñu mkra si hdră anăn. Snăn ayŏng adei drei anăn, lu ayŏng adei ñu pia thắc mắc rŭng răng kơ klei si ngă anei, Donald Trump ngă anei, mâo tui nao ta tlâo ôh. Ƀiădah kâo lač ayŏng adei kâo pơđĭ ai ayŏng adei anăn. Drei dôk ti anei đa 7 thŭn anei, đa 10 thŭn, dưi mơh drei čang hmăng drei dôk. Ƀiădah drei dôk kơ čang hmăng ƀiă hrơi đôč, drei lač drei ƀu dưi ôh. Si ngă klei anăn. Run ƀiă. Yua dah ñu čih hlăm Rôm kdrêč 8 leh 18 ñu lač. Klei knap mñai rơnŭk anei ƀu dưi ôh klei guh kơang hrơi adai. Snăn klei guh kơang hrơi adai yuôm snăk, prŏng snăk. Snăn drei gir. Klei anăn jing klei hdĭp mda kơ anak Đêga, Mơ̆ ră tơlơi hơdip mơda kơ drơi pô drơi gir yơh. Djŏp mơnơ̆ng ta drơi mă bruă, kơ wơ̆t kơ bruă kơ Đêga drơi samơ̆, drơi gir tŭ tơlơi kơnap mơñai. Thậm chí Yuan pia anŭn săn asei mlei. Tui si kâo ƀuh hlăm hdruôm hră ñu čih, Mathiơ kơdrêč 10 êlan 4 truh kơ êlan 10. Phung 12 ƀing kơna anŭn, đa djai tơ anai djai tơ adih, ƀu hmâo mă ôh tơlơi kơmơi hlâo djai čih. Snăn mơ̆, tơlơi drơi đấu tranh ñu pia. Anai anŭn đa đa rơngiă, đa dŏ sang mơnă, đa dŏ sang war, đa arăng čăm ping theng kơnua, đa dŏ snei dih. Lăm jih jang ñu tơlơi ñu pơhmô yơh. Hin jai drơi ƀuh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam thŭn 1975. Ñu nao blah wang, sua mă lŏn ala drơi, ñu djai hlăm thâo tŭm tŭ ih ƀuh ôh ñu djai. Ñu ƀă đa gir mơ̆. Snei drơi gir ayŏng amai adơi. Tơlơi kơnap mơñai anŭn anai đưr ôh tơlơi kơkuh ang kơ drơi tui si hlăm Rôm ñu čih kơdrêč 8 hlăm 18. Snăn ñu čih mơ̆ hlăm hdruôm hră Mathiơ kơdrêč 24, êlan 13. Hlơi pô gir tơl hơtŭt srăng tlaih. Drơi gir ayŏng amai adơi. Tui si ñu čih hlăm kơ ƀuh anŭn Mathiơ kơdrêč 12 êlan 30. Êlan 25. Ñu čih snei ayŏng amai adơi. Tui si kơ ƀuh. Ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 12 êlan 25 mơ̆ dah anŭn. 30, 25. Kơdrêč 12 êlan 25. Ñu čih snei: Yêsu thâo tơlơi mĭn diñu leh anăn lač kơ diñu: Tơdah sa boh ƀuôn ala mtao bi pha hĕ ñu pô, srăng rai luč, srăng tuč, srăng tuč yơh. Leh anăn sa boh ƀuôn amâodah sa boh sang bi pha hĕ ñu pô amâo srăng dưi dôk ôh. Snăn tơlơi anai drơi ƀuh. Hlăm tơlơi Yuan ñu lač. Snei hlăm tơlơi Yuan ñu lač. Êlan 25. Đức Chúa Giêsu biết ý tưởng họ thì phán rằng: Một nước mà chia rẽ nhau thì bị phá hoang, hay là bị sụp đổ. Một thành hay là một nhà mà chia rẽ nhau thì không còn được. Không còn được, tức là không bao giờ tồn tại. Snăn mơ̆ drơi sa ai hrăm bĭt, ayŏng amai adơi. Tui si ñu čih hlăm Philip, hlăm tơlơi Yuan ñu lač, Philip kơdrêč 2 êlan 2. Thứ nhất là đồng tình yêu thương, thứ hai là đồng tâm trí, thứ ba là đồng tư tưởng. Drơi sa ai hrăm bĭt. Tơdah drơi pơkăm pha kơdăng djuai ania drơi. Tui si ñu čih hlăm kơ ƀuh hlăm anăn Galati kơdrêč 5 êlan 15. Kĕ pơlun dơ̆ng drơi, djai snăk, djai đôč, anăn Jrai lĕ djai đôč, Galati kơdrêč 5 êlan 15. Hlăm tơlơi Yuan ñu lač: Nhưng nếu anh em cắn nuốt nhau thì hãy giữ kẻo kẻ này bị giết mất bởi kẻ khác. Pơ hră Êđê drơi sĭt ñu lač. Hơdơ̆ng diih, răng bĕ, huĭ dah diih bi rai hơdơ̆ng diih. Snăn ñu čih hlăm hdruôm hră Bruă Ƀing Kơna kơdrêč 5 êlan 29 ñu lač snei. Phung Pêtrôs dôk dơ̆ng ti phung khua phat kơđi. Ñu lač jăk hĭn mơi hmư̆ asăp Aê Diê mơ̆, hmư̆ asăp mơnuih. Hlăm Yuan ñu lač, Phi-e-rơ đứng trước tòa công luận. Ñu lač thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Jăk hĭn ayŏng adơi ƀuôn sang drơi hmư̆ asăp Y Duen, hmư̆ asăp Y Thanh Y Ban, hmư̆ asăp ƀing dôk ti Thái Lan anai. Hĭn ƀing ih hmư̆ asăp kơ phung kơnuk kơna. Phung kơnuk kơna ñu mâo ba tơlơi jăk jĭn ôh, ñu ba tơlơi ñu pia bi rai đôč. Tui si ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 10 êlan 10. Phung kơnĕ ñu hrê, ñu tlĕ, ñu mdjiê leh ñu bi rai. Pơ Aê Diê hrê, ñu čang brơi mâo tơlơi trei mđao pĕt lai. Snăn mơ̆ tơlơi Y Duen ñu čang brơi Đêga drơi, tơlơi Y Mut čang brơi Đêga drơi mâo tơlơi hơdip khul lĕ jăn. Mâo čang ôh dôk tơgŭ tơlơi phiăn kơnuk kơna cộng sản. Drơi dôk tơgŭ kơnuk kơna tơlơi phiăn, tơlơi phiăn kơnuk kơna cộng sản, 50 thŭn leh, drơi mơ̆n kah leh. Snăn ơ ƀuôn sang ayŏng adơi, amĭ ama, mơ̆n adơi, adơi đeh. Drơi mđing hmư̆ asăp Đêga drơi. Yôm hĭn kơ hmư̆ asăp kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Asăp kơnuk kơna cộng sản ñu kơnơ̆ng ƀu rai đôč, ƀu mdjiê đôč. Snăn tơm hră Yôhan črăn 10 êlan 10 ñu laĭ. Phung anai hrê, ti ala dap ngư Tây Nguyên anŭn, ñu tlĕ, ñu mdjiê leh ñu ƀu rai. Tơdah Y Duen ñu nao ti Dak Lak, ti Tây Nguyên drei, ñu brei ƀuôn sang drei mâo klei hdĭp mda, mâo klei hdĭp khul jăn, ñu mâo công ty, mâo sang plơ̆ mnia, mâo djŏ ôh msĕ si phung kơnuk kơna. Kơnuk kơna ñu brei Y Thông mă bruă, ƀiădah Y Thông mă bruă ñu quyền lợi kơ ñu đôč, ñu mâo mă quyền lợi ƀuôn sang ôh. Pơ Yuăn ñu mă bruă quyền lợi kơ djuai ana ñu, snăn drei ƀuh sa klei drei čang hriăm, čang dlăng. Ênuk anai ñu pia ênuk thời kỳ 21 leh. Ênuk anai ênuk 4.0 leh, ênuk anai ênuk ñu pia internet leh. Drei đăm mê tín ôh. Drei đăm lŏ tui ôh hlue êlan hđăp. Drei ƀuh leh, msĕ si Nghị định 168. Si ngă klei kơnuk kơna ñu tŭ juă ngă sat kơ Đêga drei. Drei ƀuh leh. Hlăm Nghị định ñu pia anŭn si ngă 177 leh anŭn si Nghị định ñu laĭ, ñu bộ luật ñu 331. Snăn yơh, ñu pia tự do ñu laĭ. Tự do, lợi dụng tự do dân chủ và nhân quyền, vi phạm pháp luật nhà nước ñu laĭ. Ñu ngă anŭn klei mdjiê Đêga đôč. Hlăm luật quốc tế ñu laĭ tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, mọi công dân có quyền tự do đi theo hoặc không theo. Ñu laĭ tơ̆n phải bình đẳng trước pháp luật, có nghĩa là mơ̆ng ñu brei kơ snăn ƀuôn sang ayŏng adei. Snăn čih tơm anăn, tơm anăn, ăt mơi kơ thŭn phang mrâo, kơ ayŏng adei drei, mâo klei sŏp răp nang, čih.